Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Niphi isister yam ibhaqa ivibrator yam ebhekini yam. KungoJulayi ndiqoma mandihambe ndiyovizithela usister wam. So sendikhangele nomsebenzi kwelaa cala kuRafa apha e-Eastern Cape. Nyani xa ndifika kwasister wam kule veki ndifika ngayo ndifike ndifake i-CV nyhani ezindaweni. Ngelaki kamdala ndibizwe kwiveki elandelayo kuthiwa mandizongena emsebenzini. Ke mna ke bendiqonda andizuhlala and iimpahla zam akho sidingo soba zikhutshwe phi ebhekini yam. Aqombusisa abo ufumene nje umsebenzi mazikhutshwe impahla. Xa ndibuya emsebenzini nyani zikhutshwe impahla. Uhleli nale mpahlana yam apha ecangeni kwebhedi. Mntase ndibhaqe into evibratayo phaya enantsika nebhekini yakho xa ndiyicofa iyavibrata. Ndiya-asuma inoba yinto yenantsika, inoba yinto yomasaji, akhawunti masaji wethu. Ngoba sisinyawo ziyafutha wethu andizukwazi namhlanje. Mathixo, bhaqiwe, ndibhaqiwe andimzulisela iphela iveki. Kwiveki elandelayo hayibo mntase kaloku uphinde ndimasaje khawuthi laa nto yakho ndimasaje. Ngoba yazi mandithini mandimxele inyani because kaloku ndisejayivini ngoku. Ndithi hayi sisi eyona nto yomasaja leya abuze yintoni ngoba iyavibrata nje futhi inamabhetri. Ndithi hayi ivibrator le isetyenziswa phaa kulaa mhlaba ungezantsi. Othuke ke nako ucinga uba yidildo. Othuke hayibo uzihlohla ezi zinto. Ndithi hayi bekwa phezu kweklik le nto unkonke ke ngoku. Uyithengiswa yintoni le nto? Ndithi ke mna hayi kaloku sisi kuba indoda ingapha e-Eastern Cape so xa ndifuna umkonka ibe ikude yona ndizinceda ngale nto. Ndiqonda apha endleleni ezayo mandiyithenge kwaze ndizincede ngayo. Ayayazi kaloku andikwazi utshita futhi ke asoze nditshite, so I would rather buy le nto ndizincede ngayo. Noko mos it doesn't do any harm nje ubeke phezu kweklithi unkonke emveni koko. Ndithi kuni iithoyi zenu sibekele endaweni ezirayithi or okhazini benu oosister benu abayekuthanda uklina. Funeka sibe nesafe yogcina iithoyi ngo, otherwise sawufa sicacise. And ladies decided to send a message out there to ladies to say, you know what, Nay, be very, very careful on where you put your stuff because, hey, you will get busy. She was actually telling her story on how her sister found something in a bag and now she had to explain the embarrassment. Okay, like you can just imagine someone finding that thing in your stuff and now you have to explain, and this is your sister. What are you going to do? And now you are forced to actually tell the truth. You know what, this is one thing that I use. I do it like this. And like, yo guys, the embarrassment, the embarrassment. And I do understand her as she is sending messages out there to women to say, put your things in a safer place to make sure that no one gets access to it. No one will see it so that you are safe. You don't have to explain. You don't even have to embarrass yourself because trust me, this is the most embarrassing thing anyone can ever have to stand there and explain herself or what's going on, what do you use this thing to, like, what is it for? And not Sisi doesn't know what is it for. She knows. She knows. And I can just imagine even her on her side. I'm 100% sure she was also embarrassed. She didn't even know what to say. But anyway, ladies, take this as a message for you to put your things in a safer place.